Alas 9:43 kasabagong aga kan bigla na sanang masulo ang hud kang kotseng ini, mantang nasa biyahe sa barangay Irayan Norte Uwas Albay. Tulos ining iginilid kan driver kang kotse na si Rogel Yamente, asin marikas na buminaba kaiban aki kaining PWD. Sa impormasyon halit sa indang residensya sa barangay Nasisi, Iligaw City, pasiring ang mag-amang Yamente sa Banwaan in Pulangi para sundon ang sarupang kaparyente. Kan bigla na sanang may luminuwas na asus sa hud kang kotse hasa sa ini an kuminalayo. Basado sa inisyal na investigasyon kan Uwas Fire Station, posibleng problema sa electrical wiring ang kausa kan insidente. Alas 9:50 kan maideklara ining fire out. Bali yung origin ng fire ay nandun sa makina ng sasakyan. So doon nung dumating kami, nandun talaga yung sunog. So sa body part ng sasakyan, wala man. Nandun lang talaga sa engine ng sasakyan. So ito ay alam na namin kung saan yung origin of fire, pero yung cause of fire is under investigation pa sa mga hanggang sa ngayon. Dai mananait talang lugadan sa insidente. May patanid naman ang BFP nga ni makaibitar sa sering na insidente. Bago sila umalis sa kanilang bahay, bago i-check muna nila yung sakyan nila, no? May tinatawag tayong blow baguettes, yun ang mga kailangan i-check sa sasakyan para nasa good running condition sa sasakyan, no? So para maiwasan natin ang sunog. Tapos sa sasakyan dapat palaging mayroong firefighting apparatus. Ano yung sabi ko nga sa kanina, yung fire extinguisher. Napaka-importante nun sa sasakyan. In case may fire incident, may magagamit yung driver. Mientras tanto, ininang ikaduwang car fire incident ngunya na taon sa naunang bita na Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.